Surprise baby, tumepata gari yetu kuanzia leo. Wewe, hii gari umetoa wapi? Bosi wangu kanipa zawadi. Pisha wewe. Pisha mimi. Pisha kabisa. Kazini una mwezi mmoja. Bosi wako akaona wewe ndo mfanyakazi bora akupe gari? Baby, simeona najituma akaona bora nipe zawadi. Mume wangu. Naam. Mimi natoka nenda kwenye party. Unajua leo bosi wetu ametuandalia party. Mke wangu jamani, party za usiku hivi jamani tena. Najua wafanyakazi wote. Basi sawa, nenda basi lakini uwahi kurudi mpenzi wangu. Haya, asante. Mke wangu, simu yako tangia mchana haipatikani. Na ndo unarudi usiku wa manane huu. Haya, ulikuwa wapi? Imani baby, leo nakuambia bosi kanijazia mikazi kibao. Na unapoona ndo kandeta hapa ikaondoka. Pole sana na kazi mke wangu. Asante. Basi twende ukaoge upumzike. Nina uhakika 100% unatembea na bosi wako. Na unaenda kuivunja ndoa yako kwa mikono yako miwili. Na kinachotumika ni mwili wako na sio akili yako. Siku ambao hapo ofisini kwenu patatokea msichana mzuri kukuzidi wewe, hutakaa ukamini utachokiona. By the way, hongera umepata gari. Fanya kazi bora. Mapenzi 'yan 'ang umaasa na hasa. 'Di ba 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 'di ba